Aha doana, Allahumma taqabbal qurbani. Ya Allah, tatrimo ma kurbankon. I do na tarponting, inda sanga piga noli ho markurban. Dok tulang angkang markurban dot papiga nolion, nga taritong be. Angkang dot ko markurban dot. Aha do na paling utama? Allahumma taqabbal qurbani kama taqabbalta qurbana Ibrahim khaliluk. O Tuhanku, tarimo ma kurbankon, songon dia kurban ni Nabi Ibrahim kekasihmu. Martarimo kurban ni ai di ari na sadari i. Aha ma tandona na martarimo? Inda jadi anak ni ai ikoyok. Pala ke hamu tu Mina, tarida ma i tempat pangkoyokan i di lambung ni jamarat, di lambung ni pelontaran jumroh. Adong si songon sopo-sopo. Isna ke tusi, ipatidaon pembimbing nai ma i. Ibu-ibu yang dimuliakan Allah, jemaah umroh, ligin tu ginjang, ai ma tempat pangkoyokan i. Adong disi, isi ma na jolo ikoyok. Itarimo Tuhan. Wa fadainahu bidzibhin adzim. Itebus Tuhan ma dohot sembelihan besar. Aso, harana ma tulus ia mangkoyok anakmu. Maka doamu di ari na sadari on, ise na markurban di ari na markurban on, Allahumma taqabbal qurbani, ya Allah, tarimo ma kurbankon. I do na ponting, inda sanga piga noli ho markurban. Kepuasan ni alhamdulillah, maen Tuhan jou ma rasoki bisa au markurban. Tapi di balik ni i, adong rasa harap dan rasa takut. Jangan-jangan nga itarimo, tapi Tuhanku marharap do au, tarimo ma ya Allah, ya Tuhanku kurbankon. Maka idokon Imam Al-Ghazali, na paling utama do na maribadah i sude, itarimo do sanga inda, i do na paling utama doakon tu Tuhan. Pala nga itarimo ia? Wah. Sayang do. Ai ma so itadoakon mandoa. Pala inda giot ia. Pala nga giot ia. Adong do manombo situtu do mailala mangalehen siluaon nga giot ia. Adong do ua. Olo, wangkang, adong ison do manggule bulung botik au. Na sangajo ma nangkin diges ubaen uramna anso ulang paet. Taru na taboan nangkang. Alah, nga ben na so giot au, na sado au ma ia ison. Kalau se, boleh bayani roa. Kecewa. Tarimo ma ya Allah. Mudah-mudahan na mangaji on kita itarimo Tuhan. Amin. Sude langkah ni ua i, pala langkah tu ginjang mangangkat derajat, langkah tu toru mangampunkon dosa. Amin. Mangido tolong kita tu Tuhan.